a Hinata Reviews. Hoy tenemos un nuevo film en el canal que se llama Himitsu no Akochan, Akochan o Akochan the Movie o Eiga Himitsu no Akochan. No sé si os gusta el género de las Magical Girls, pero contado de otra manera, es decir, de una manera más, digamos, más familiar o un poquito más infantil. ¿Por qué digo esto? Pues porque lo que se va a tratar aquí es un film que está basado en un manga homónimo, es decir, el mismo nombre de Fuyui Akatsuka, que se hizo entre el año 62 y el 65 y que tuvo 3 volúmenes, aparte de que luego del 69 al 70 tuvo una serie de anime de 94 episodios, luego tuvo otra del 88 al 89 con 61 episodios y luego tuvo una del 98 al 99 con 44 episodios. Y entre medias tuvo un anime film de 1989, ¿vale? ¿Por qué digo todo esto? Pues porque este film, a pesar de que se basa en lo más esencial de ese manga, pues resulta que es una obra original y que va a mantener pues lo principal, como decía, del manga. Pero es una obra original que se quiso hacer como aniversario para celebrar precisamente el 50 aniversario del manga. Y la verdad es que les quedó bastante bien porque respetó lo esencial y no tuvo problemas pues ni en su momento ni con nadie, ¿no? Es decir, ni con productora, ni con los que tienen los derechos del manga, ni con nadie, ¿vale? Este Fuji Kazuka, si queréis, os digo también que hizo obras como Tensei Bakabon o Osomatsu Kun. Y es el precursor de obras tan esenciales y tan buenas como pueden ser ahora Sakura Card Captors, Sailor Moon o la mismísima Madoka Mágica, ¿vale? Es decir, él hizo el camino. Dijéramos que si fuera algo así de parentesco sería la bisabuela o la abuela o el abuelo de estas obras de Magical Girls, ¿vale? Es la precursora. El film está localizado en Tokio, la distribuidora fue Sochiku y la productora fue la Nippon Television Network, ¿vale? El director fue Yasuhiro Kawamura, que es el responsable pues, de obras tan esenciales como Nodame Cantabile, las dos partes, LDK, Kochikame de Movie, que Kochikame de Movie ahí sale Kyoko Fukada, y de Kyoko Fukada pues os traje ya un especial de ella aquí al canal, que os lo dejaré por aquí arriba, y también una serie que se llama Resident Complex, que también os la dejaré por aquí arriba también. Y también os traje en su momento el top 3 de Taiga Dramas que tenéis que ver, y en uno de ellos también sale Kyoko, ¿vale? Que está Hirano Kiyomori, que os hice un pequeño resumen en ese top 3, ¿vale? Os lo dejaré también por ahí arriba. Bueno, el caso es que el guión lo hace y también hizo una obra que es Luz no llevo el director, es decir, hizo muy buenas obras, es un grandísimo director y creo que estuvo bastante acertado porque supo captar pues la esencia de ese manga y también parte del anime, por qué no decirlo. El guión es de Mika Mori, Matasoshi Yamaguchi y Masahiro Fukuma. Es decir, estos tres guionistas se basaron también, pues, obviamente, en el manga. ¿Y de qué va todo esto? Pues una niña que es Ako, de 10 años, pues un día, pues no por culpa de ella, sino por unos compañeros de clase, se le rompe una polvera, es decir, donde está el maquillaje de su madre, que ella le había dado, le había regalado. Y ella se siente muy triste y quiere dejar ya de que esos problemas de escuela y todas esas molestias que tiene un niño, que dices, ¿cuándo voy a crecer para dejar ya poder ser como un adulto y poder ir a ciertos lugares, ir a comprar mi propia ropa, etcétera, etcétera? Pues ella pues se siente así frustrada. Y hay un momento determinado pues que la misma noche que se le rompe, pues se le aparece un espíritu del espejo y ese espíritu del espejo le da otra polvera, ¿vale? Le da otra y esa es mágica y con ella se va a poder transformar en lo que quiera. O sea, imaginaos que tú te dan una polvera mágica y tú te puedes transformar en lo que quieras, en un elefante, en un animal, en otra persona, lo que tú gustes, ¿vale? Y lo bueno de ellos que tiene que decir varias frases, uno para hacer el hechizo y otro para deshacerlo. El primero es Tekumaku Mayakan, dicho 2 veces. Y el segundo para deshacer el hechizo es Lamipus Lu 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 por 5, ¿vale? El Lululu 5 veces.
¿vale? Y es muy divertido porque a lo largo del filme ella lo va a hacer y en cada una de las cosas que se transforma, pues tiene un vestuario distinto. Está muy divertido. Y lo que a más, aparte de ese vestuario, pues la chiquilla pues va a empezar pues se transforma en una persona adulta y va yendo a donde ella quiere, pues va haciendo sus cosas, deja de ir a las clases. ¿Por qué? Pues porque se mete en una compañía que es precisamente de maquillaje. Pero esa compañía de maquillaje está teniendo una serie de problemas, pues de que la quieren vender a una multinacional, que quiere hacer productos más mainstream, que ya no se vende tanto y que lo tradicional es muy importante a la hora de poder mantenerla. Es decir, que a veces hay que, aunque no te guste mucho el formato tradicional, pues tienes que mantenerlo porque tus clientes así lo requieren. O tus clientes más fieles así lo requieren también. El caso es que los grandes gerifaltes de la empresa no están por la labor, el que defendía esa estrategia ya no está tampoco en la compañía, y entonces pues hay un problema. Ella en esa empresa va a conocer a alguien que se está dedicando a intentar mantener esa parte adicional y que está un poco enfrentado al mandamás de la empresa actual por querer dejar atrás todo el legado tradicional o casi familiar de la compañía. El problema está en que al ser una compañía familiar, pues bueno, pues a veces pues ya no se vende tanto y otras más compañías y más las compañías extranjeras de maquillaje pues están haciendo mucha presión. El caso es que ella pues va a tener, cuando lo ve, pues como que le palpita el corazón y todas estas cosas y como que le empieza a gustar y él pues también se queda un poco prendado de ella, pero va a ser una relación muy bonita que vais a tener que ver, ¿vale? El caso es que esta obra, yo cuando la vi con mi pareja, la verdad es que nos reímos mucho, nos divertimos porque trata temas pues que a lo mejor ya se han tratado en otros films, como pueda ser las empresas grandes se comen a las pequeñas, lo nuevo versus lo tradicional, el tema de la amistad, el tema de la superación, el tema de intentar salvar una empresa familiar, el tema de poder ayudar con la magia pues a que la persona esa siga trabajando o siga creyendo en su trabajo, o el tema de querer ser adulto cuando eres pequeño, ¿vale? Eso sería más o menos lo esencial que tendría esta obra. Pero lo más importante es ver cómo ella en la película pues va haciendo pues todo tipo de cosas pues para que con el espíritu de ella de niña pues influir a esa empresa para que ésta pueda crecer, pero sin olvidar a la gente que tiene que esencial o la que la mantiene, ¿no? O intentar mantenerla a flote pues con el sistema tradicional, es decir, que lo nuevo coexista con lo viejo, ¿vale? Aquí vamos a tener los siguientes actores. Vamos a tener a Haruka Ayase, que va a hacer de Atsuko Kagami, que a ella lo hemos podido ver en Tonight at the Movies, también conocida como Color My True, que tenéis que verla, es una auténtica gozada, una maravilla, una gozada totalmente. O Little Sister, que es otro grandísimo trabajo. La hemos podido ver en Ichi, la hemos podido ver en la divertidísima Opai Volleyball, la hemos podido ver en la saga de Moribito, en la saga de Jin, en Mr. Brain, en Byaku Yaku, que es una de las mejores obras oscuras sobre un tema de asesinatos y otras cosas que es espectacular, que tenéis que ver, en la magnífica Crying All Love in the Center of the Wall, también conocida como Sekai o como Sekai no Chusin, y ella pues es la parte adulta de Ako, la que va a la compañía, la que está intentando salvar y conocer pues muy bien al chico que hay allí, que es al directivo que está enfrentado a esa compañía para mantenerlo antiguo. Y la verdad es que se lo pasa muy bien, va de compras y todo eso, pero sin embargo hay un momento determinado pues que ella va a notar que, bueno, que por mucho que sea adulta sigue teniendo la mentalidad de una niña y sigue haciendo cosas de niña. Entonces, pues dice, pues me lo paso bien como adulto, pero creo que he aprendido la lección de que cada uno tiene que crecer a su tiempo. Primero tienes que pasar por tu fase de niñez e ir formándote una personalidad, etcétera.
Entonces es muy, muy interesante. El papel que hace ella aquí, pues Haruka Ayase es una grandísima actriz que yo os recomiendo mucho que veáis pues todas las obras que os he comentado, porque la verdad la vais a disfrutar y aquí es que hace un papel maravilloso. Luego tenemos a Ai Yoshikawa, que es la niña, Atsuko Kagami, pero con 10 años, y a ella la hemos podido ver en otra obra que os traeré en breve, que se llama Rainbow Days, o Nijiro Days también conocida así. También salió en una serie bastante antigua, pero haciendo ella era muy pequeñita, que es llamado Taro Monogatari, o en Amachan, o también a algunos que les guste mucho el anime y el manga como a mí, pues lo habéis podido ver, por ejemplo, en Comic-Con Communicate, un gran anime y también una serie, pues que está en Netflix, ¿vale? La verdad es que es un personaje, el de Ai Yoshikawa, que pues que en la parte de niña pues está también muy divertido, pues hace cosas de niña, se preocupa por haber roto algo de su mamá, pero al mismo tiempo es una persona pues que ya tiene un carácter decidido de que, bueno, pues de que yo soy inteligente y puedo hacer las cosas, también aprende lecciones, pues cuando intenta sacar de internet todo para hacer un trabajo de la escuela y resulta pues que, hombre, que eso no sabe así, que tienes que tener tu propia personalidad, tienes que sacar tu propio trabajo, porque así dices, hombre, hemos puesto todo lo más importante, muy bonito, pero el profesor hay un momento que le dice, oye, ¿te acuerdas de algo de lo que has escrito? Y ella dice, pues no, pues entonces eso significa que no te ha costado esfuerzo hacerlo. ¿Por qué? Porque has copiado todo lo que hacías. La verdad es que es un personaje, el de Yoshikawa, muy bonito también. La parte de niña también es muy divertida. Y además con sus compañeros y te ríes bastante. Luego tenemos a Masaki Okada, que va a ser Naoto Hayase, que a él lo hemos podido ver en Drive My Car, que es la película oscarizada, que os la dejaré poner aquí arriba. También lo hemos podido ver en A Gentle Breeze in the Village, una auténtica gozada de película, juvenil también. En Prince Toyotomi, en la mencionada que ya os he mencionado de Tairo no Kiyomori, ¿vale? Y Macy Game, entre otras, ¿vale? Os dejaré también información de los actores ahí en descripción del vídeo, ¿vale? Y aquí, pues Masaki Okada, pues como os he dicho, es el chico que está enfrentado a la compañía, que sigue mostrando intenta preservar todo lo que es la esencia de la empresa, de la parte tradicional, intenta defender a los trabajadores en cuanto la empresa intenta tirarlos en subir la producción, es decir, intenta hacer pues todo lo posible para que la compañía quiebre y así poder venderla a esa multinacional. Y la verdad es que él se va a poner y con algunas ideas de ella, aunque sea de niña, pues intenta hacer pues que la compañía siga hacia adelante. La verdad es que él, hay un momento determinado, pues que sí que y esto es un mini spoiler, pues que sí que se va a dar cuenta de que la forma de actuar de ella, a pesar de que es adulta, pues piensa, hombre, pues creo que aquí hay gato encerrado, ¿no? Y la verdad es que él, con la viveza de ella, su manera de actuar, pues se revive a sí mismo y al mismo tiempo le empieza, como que le pilla mucho cariño y le empieza a gustar. Algo que bueno, que está bien, pero que vamos, tú sabes que estás viendo el film y dices, oye, que es una niña, no. Y más no puedo contar, ¿vale? Y luego tenemos a Teruyuki Kagawa, que va a hacer del espíritu del espejo, que a él lo hemos podido ver, por ejemplo, en 20th Century Boys, en Ryomaden, que no tenéis que perderos. La trilogía 20th Century Boys es una auténtica gozada también, una maravilla. Lo hemos podido ver en la serie policíaca de Mozu, en la de 99.9 Criminal, que también es una auténtica gozada que podáis ver. Y la verdad es que aquí el espíritu espejo sale poquito, sale en una escena, en varias escenas, pues cuando le dice lo de los hechizos, en la parte que intenta decirle, oye, pues mira, yo te doy esto, pero acuérdate que hay ciertas normas, que vais a tener que descubrir viendo el film, no es cuestión de que os lo diga yo, y lo ves ahí pues, con unas gafas y con un sombrero, con una especie de luz mágica, etcétera, etcétera. La verdad es que la obra está muy divertida, vale mucho la pena, te sientes como niño, como quieres decir, que esto es lo que querría haber hecho yo de niño, poder haber vivido esas aventuras, pero también es una obra que te implica que seas responsable, de que tienes que vivir tu tiempo y no acelerarlo, es decir, todo el mundo va a crecer en un momento determinado, todos vamos a ser adultos, entonces disfruta tu niñez
para que luego no tengas problemas, ¿vale? La verdad es que es una obra divertida. Tiene una música también excepcional, que son 24 temas, ¿vale? Y os los dejaré todos ahí en descripción del vídeo junto con el tema, con el tema principal, ¿vale? Os los dejaré todos ahí y la verdad es que es una auténtica gozada la música, la divierte, te la pasas muy divertido. Y ¿qué más os puedo decir? Es que no me quiero repetir. Que si os gustan este estilo de films, con estilo de Magical Girls, así con niñas o adultas, da igual, pues me lo digáis ahí en vuestros comentarios, le deis un buen like, la compartáis, me digáis, oye, pues me ha gustado, quiero saber más del autor, o quiero conocer algunos más de sus mangas, o quiero conocer más a los actores, o trae algo más de este estilo, pues ahí me lo decís en vuestros comentarios, que yo estoy encantado de poder contestaros, ayudáis al canal también y creamos una buena comunidad, un buen feeling. Y también, pues eso, compartís el vídeo, compartís la review, veis la película y me decís, pues, oye, pues me ha gustado, no me ha gustado, trae más de esto, no lo traigas, etcétera. Deciros que la distribuidora fue Sochiku, que la productora fue la Nippon Television Network y que, si no lo había dicho, os lo repito, que se hizo para celebrar el 50 aniversario del manga, ¿vale? La verdad es que la vais a disfrutar, darle una oportunidad porque los actores son muy buenos, la trama está muy bien contada, son 2 horas que se pasan muy rápido y la verdad, no sé, que la tenéis que disfrutar. Nada más, por ahí están mis redes sociales que están ahí para lo que vosotros queráis, que ya sabéis que respondo a la mayor brevedad posible. Me podéis comentar ahí lo que queréis, ya sea de tema asiático o no. Por aquí abajo va a aparecer el correo electrónico por si queréis profundizar más en la obra, en los actores, en las Magical Girls, en lo que vosotros queráis. Ahí me podéis comentar, yo os puedo comentar cosas más en profundidad para que no tengáis que hacer unos textos kilométricos ahí en comentarios. Lo podéis hacer, pero vamos, que si queréis algo más en concreto, pues ahí está el correo electrónico, tanto para esta película como para las otras reviews que he ido subiendo al canal. Y finalmente ahí está en el botón de suscripción y la campanita, una vez suscritos, pues ya sabéis, le dais a la campanita para que YouTube os avise, Naginata ha subido un nuevo vídeo porque no vas a verlo. Y por aquí el botón de suscripción por si os interesan mis vídeos o si os gustan. Nada más, espero que os haya interesado. Disfrutad de la magia y todos llegamos a ser adultos, pero hay que vivir la infancia también. Muchísimas gracias por estar ahí. Nos vemos en un próximo vídeo. Muchísimas gracias.